Ipanalangin mo ing kamtan ko naman, ing grasyang tinggap ng San Lorenzo Ruiz, ing luguran ing aral at turo ning Diyos, hanggaking tauling inawa ning biyako. Amen. Panalangin king kaduang aldo. O malugod a San Lorenzo Ruiz, anong kenu ing tunebye, misaplala, uyab ning alanganggang bye, king paglako mo, Manila at pamaglakbe king aliwang bansa, kaya bering misyoneros, meging talapagdala ning suluning kasalpantayanan, ipanalangin mo kung manatiling matupad, karing katungkulan ning tunay Kristiyano, at makakapit king bandera ning Kristyanismo. Umeka Kenny, dinan mo kung sika na nalub, maging instrumento, king pamipalaganap king kasalpantayan ng Kristiyano, anti mo, ika at ding apostoles, meging martir para king ligaya ning Ginoo, ban pa matutuan ing gintong kapanaligan mo, king Diyos. O San Lorenzo Ruiz, saupan mo kong manyawad grasyang ipanlualo, ing kakong kasalpantayanan, king kaya kang sawop a pananangin, ing matepa mo, bayo isakwil ing Diyos amiglalang at minyebye, alang-alang king dayang bibura, ding martires para king kasalpantayanan, at pamalsinta king Diyos. Amen. Igpami at kabanwa mi sambanyin lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan in lub mo kaya disulip antibanwa. King kakanan mi, king aldoldo, ibiyan mo kaya kami, king aldongeni. Mampuin patawad mo kaya kami, ding salami kaya ka. Ibiyan mo kaya kami pamatawad mo. Ibiyan mo kaya pa isaul, kintukso na ni ikabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapu Maria, mi mo kaking grasya, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mi mo kaking grasya, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mi mo kaking grasya, Inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tauling panalangin. O San Lorenzo Ruiz, pupuryanda ka, ulining malablab mong lugod, king pamanyal pantaya, inusiganda kang kamatayan, emo paying gulutan in lugod mo king Diyos, ipanalangin mo kami king Ginoo, ing mikadakya kami naman kaniting lugod, San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. O San Lorenzo Ruiz, pupugayan da ka, ulining matas at matapat mong kapigaganakan king malabirhen, emo kelingwan king aldoldo mong pamagobra, San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. O San Lorenzo Ruiz, babiya ko ing parangal king kaya kang katapatan, king pamagsilbing tawo, saupan mo kong lugod parang tawo, king paralan ang makakristyano, San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. Amen. Kinlagyunig pa ang puwaning anak ang puwaning Diyos Espiritu Santo. Amen. Third day novena for Saint Vincent de Paul. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord, we thank you for giving us your priest, Saint Vincent de Paul, as an example of holiness. Help us to imitate the love for you that he showed by bringing others into his efforts to serve you in the poor. Saint Vincent de Paul, you are well known for the work you did to serve the poor.
but you help those who were blessed with material wealth as well. You help the wealthy by bringing them into your service to the poor, that they might have the opportunity to gain heavenly reward by their charity. You knew that the poor would be best served if you enlisted the help of others. You organize societies for the service to the poor that they are still running today. Pray for me that I may always be ready to put my gifts into God's service. Pray that I may also not be afraid to invite others into your service. Please also pray. Saint Vincent de Paul, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maya payabak po kay kayungan. Kaniting kapag musisyan, yabetala po, king kaya katamang panalangin, dimig sponsors, kintrido ng San Lorenzo Ruiz. Daisy Gonzalez and family, Julieta Maniti and family, Mr. and Mrs. Noel de Torre and family, Mr. and Mrs. Hector Quizon and family. Para kintrido ng St. Vincent de Paul, sponsors Ladies of Charity at Mirna Dison. Pasalamat ng Monica Tumang, birthday Thanksgiving, Alexandra Rodriguez, Jeff Almario. Para kay special intention ng Teres Tolentino, speedy recovery ng Ricardo Bautista, Estela Lagman, Angelo Bonus. For the successful operation of Jose Bautista, anniversary ordain of Most Reverend Florentino Lavarias. Ang timurin po para karing kaladwak in purgatorio, lalong-lalo na di Domingo Sr., Melquiades, Maxima, Gerald, Reynaldo, Maria, Igmedio, Francisco, Gregorio, Aurelio, Cleofas, Moses, Angelito, at Reynaldo II. Talakat dapat makyabek, dalita pamuklat. Kilagin ng ipam po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Yesu Cristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabaya kay kaingan. At keko ang timurin. Maya pa morning, kay kaingan po. Maya Morning. payabak po kay kayungan. At king pong pangatlo ta ng preparasyon, ka-third day ng preparasyon, kay piyesa ng San Vicente de Paul, ang kay katantridoom, at pangadwa naman kang San Lorenzo Ruiz, king aldo pong itiga ganakanta naman deng may kapatad santo king tradisyon, sa benda kambala, at pareho lang doktor, San Cosme at San Damian, martires na naman po. Metela king kakatang kasalpantiyan ng mga year 200. Nya batang mga bebeng matampang ganap ngayon ikaniting kapag masusyan, aminan talapat pagkalungkutan din kasalanan tamo, anyaran tapamang ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang mukom king sablaming depatan, Ginoo Pangalulo.
Ginoo pakalulu. Ikang pagmulalan ng tao, king sablamong depatan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang malunusan karing kaya kang alipan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, parangalan ming kapigaganakan karisan Cosme at San Damian. Tanggapan ming pasalamat ming papuri para king pamipok mo karela, king alanganggang ligaya, at king pamagkalub mo kay kami king makaipamong pamaningat. Itiadon mi king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ning banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makinamdam tapo king amano na ning Ginoo. Pamamasang ibot king libro ng Kohelet. Kayanakan, tumula ka sana king kekang kayabangnan. Magsaya ka king kekaban ning kekang kayanakan. Daptan mo itang buri mong daptan, at tukyan ing nasa ning kekang puso. Dapot kapilan man, emo kakalingwan king ukuman na ning Diyos, ing sablang kekang daptan. Kapay gulo isip at ingatan mo ing kekang sarili, uling lumipas ing kayabangnan mo at ing sibol ning be. Kayanakan, eme kakalingwan king kekang kayanakan ing Diyos, alina lang keka, banpotang datang laring aldo at banwang magdalang kagutgutan, emo sabing, kumatula king biye. Ganakan me kabang eyalalbuging aldo, bayo ya dalumduming bulan at ding batwin, at kabang eladaratang ding biga amag dalang uran. Ganakan me kabang masikad kakatawan,
kabang lamangay na ring kekang gamat at tud. Ganakan me, kabang atin kapang ipan, ampon epa mapula mata. Ganakan me, kabang eka maklak. Kabang daramdaman mo ing inge ning gilingan, ing pasyok daring ayop at ing malagong musika. Ganakan me, kabang eka tatakot mukyat king eran amatas. Kabang eka tatakot talakad dili-dili king dalan. Kabang eka maputibwak, at kabang ing sablang kapagnasan, at siyu pakeka. Uling muli tamungan ketang alang hanggang tuknangan, at lumwala ring tao ka rin, karing dalan, ban ilibing dakatamo. Ganakan me, bayo ya mapatlod ing kwenta sa pilak, o mabaldog at maspak ing gintong sulo, o mapatlod ing lubid, king talaga, o mabalbal ing pilunanan danum. Ganakan me, kabang magbalik king kekang katawan king gabun akayang penibatan, at bayo ya mibalik ing kekang kaladwa king Diyos amig kalub kaniti. Alang kabaldugan ing sabla-sabla, nga naning talapanaral. Alaping kabaldugan. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ing pakibat tamo po, king balang panawon o Ginoo, ika ing meging santungan mi. King balang panahon o Ginoo, ikay megin santungan mi. Babalik maying tao king alikabok akayang ibatan. Kaya kang sasabyan, o anak daring tao, king alikabok, mibalik kayo. Antilamong patingapon ding libong banwa keka, may ngari na laking napon ami labas na, o anting oras amakuyad nembengi. King balang panahon o Ginoo, ikay meging santungan mi. Kasing kaba na kami muning paninap, may ngari kaming dikot, aneng abak sisibot. Kabang abak pa sa giwala at mamulaklak, pangabengi na, lanat na la. King balang panahon o Ginoo, ikay megin santungan mi. Inya iturumo kya kami king ingbye makuyad yo. Ban puso mi king belwan, mi pabyas nan la. Ginoo, ing kya kamwa kya kami anggang kapilan. Kya kalasan ng lunusan, ding kya kang alipan. King balang panahon o Ginoo, ikay megin santungan mi. Pangagising mineng abak, katmuan mo kaya sa aking lugod mong alangkupas. Bandalit kami at tumula kabang mabye kami. O Ginong Diyos, ing kaya kasanang bendisyon, ibiye mo kaya kami. King sablang dapat mi, tagumpe, kaya kasanang ibiye. King balang panahon o Ginoo, ikay megin santungan mi. Parangalan tayo bungeni, maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. Ing igbaning Ginoo tang Hesukristo, as laganan no sana ring mata ring kekong puso, ban akit tamo nung nuwan ti dagul ing kapanenayan akeyaws tamo. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keka ang timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Kasalukuyan da pang mga pamulala rin tao king sablang depata ng Yesus.
Inyang nga nang sinabi ka rin kayang alagad, kakalingwan ining sabihan ko kay kayo. Miyabi anak ning tao, king upaya rading tao. Dapat era intindihan ning kabaldugan na ning sinabi na. Milihim karela, ban era intindihan. Mikakuno na lamang ikutang dakeya, nung naning kabaldugan na niti. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makiramdam tapo king humilya. Magandang morning po ulit, morning. At sa araw pong ito ay ating ginugunita nga itong magkapatid, traditionally ang pagkaalam nila ay kambal, na si San Cosme at San Damian. Parehong mga doktor na inihandog ang buhay sa Panginoon. At tunay na naglingkod dahil sa mga mahirap ng panahon nila. At sila po'y naging inspirasyon sa mga maraming Kristiyano sa pag-aalay nila ng buhay noong panahon ng persecution. Kaya sila po ang patron ng mga doktor. Kaya maganda pong ipagdasal natin sa ating misa ngayon lahat ng mga doktor, kasi ibang pagsubok o hamon ang kinaharapan ng maraming doktor ngayon. Ilapit natin sila kina San Cosme at San Damian para kung meron silang takot, pangamba sa kanilang ginagawa, o kaya na-burn out na sa bulto ng kanilang hinaharapan ngayon, ang panalangin ni na San Cosme at San Damian ay makatulong sa kanila. Alam niyo po yung mga santo, yung mga rebulto na nilalagay natin sa mga simbahan, paulit-ulit ilang beses nating narinig yan, tunay na nagpapaalala sa atin. Tunay na sila yung mga reminders ng dapat nating hantungan, ng dapat nating katapusan sa buhay na ito, na magtatapusan ang buhay natin sa kamay ng ating lumikha. Ang magtapos ang ating buhay na ganun lang, kundi ito'y maging handog at ikagalak ng Panginoon. Noong pong kabataan ko pa bilang pare, bago-bago lang pare, siguro late 20s ako noon, nag-retreat po kami sa Baguio. Yung mga Pampanga clergy noon, ilang pa lang siguro mga 70s. Mga hanggang 70 or 80 lang kaming mga paring Kapampangan. At sa Baguio nga po yung aming retreat. At doon, mayroon kaming nakasabay. Hindi ko alam kung nandun yung mga kabataan, marami, mga babae. Minsan po, lumabas kami ng retreat house. Lumabas yung mga pare. At mayroon nandun yung mga kabataang, mga kababahian. Alam niyo po, paglabas kong ganyan, nagsigawan ba naman yung mga, nagtilihan yung mga babae. At tandang-tanda ko po si Among Tans katabi ko, sinignan ako, sabi niya, at sabi ni the late Among Tans, sabi niya, just enjoy, sabi niya, just enjoy your prime time, prime days. Enjoy mo lang yan, sabi niya. Kasi po alam niyo, pag pare, may panahon din na kami mga showbiz. May mga panahon na para kami mga artista. Mga artista. Pero isang sa kabataan, pag ganyang kabataan ka, pwede kang malunod sa kasikatan. Pag ikaw ay kabataan at nasa kabusilan ka, kasibulan ng buhay, pwede kang masilaw sa kislap ng kasikatan, o kaya pwede sa kislap ng kalakasan, sa kislap ng tagumpay, pwede rin ng kayamanan. Kaya ito pong ating unang pagbasa, isang paalala
sa panahon tayo malakas, sa panahon tayo nasa kasibulan pa ng ating buhay. Kayo pong mga nandirito wala namang kabataan dito, pero malalakas pa tayo. Hindi ito para lamang sa mga kabataang mga youth, kundi habang tayo malakas. Sabi ni Kohelet sa unang pagbasa, kayanakan, tumula ka sana kingkekang kabayangnan. In your youthfulness, sa iyong kalakasan, magalak ka. I-enjoy mo pa ang iyong kalakasan. Sabi niya, magsaya ka sa kabahan ng iyong kabataan. Habang tayo malakas pa, let us enjoy itong panahon na ito. Gawin mo ang ninanasa na iyong puso, sabi niya. Pero, huwag mong kalilimutan. Ito po yung gusto ko Huwag mong kalilimutan, darating ang araw, magbibigay ka rin ng sulit sa Diyos. Kung minsan po ito yung ating nakakalimutan, akala natin, habang tayo malakas, masigla, nagagawang lahat, habang buhay, ganun tayo. No? Kaya dito pero huwag mong kalimutan, at the back of your mind, always remember, one day, you will be sitting in the judgment of God. No? Ikaw huhusgahan. No? Huhusgahan. Kaya sa pagpapatuloy po, sabi ni Kohelet, kayanakan, may kakalingwan kingkekang kayanakan ing Diyos. Kabataan, kayo mga kabataan pa rin, huwag niyong kalilimutan ang Diyos. Huwag niyong kalilimutan ang Diyos. Di po ba sa ating ebanghelyo, ang Panginoon rito nakaranas ng siya'y hinangahan, sumikat siya. Dito nga po sabi niya, kasalukuyan da pang mga pamulala rin tao, king sablang de patana. Meron din pong panahon na sumikat ang Panginoon. Just, di po ba, yung pumasok siya sa Jerusalem, yung matagumpay na pagpasa sa Jerusalem, nang wawagayway ang lahat ng mga tao doon. Hosanna to the Son of David. Habang siya nakasakay sa isang asno. Just, ano kayang feeling ng Panginoon noon? Ay, tanggap na tanggap siya. Welcome na welcome siya. Mahal na mahal siya. Pero dito po sa ating ebanghelyo, sabi ng Panginoon, ang sinabi ng Panginoon, makita yan, sabi niya, miyabing anak ning tao, king upayara ding tao. Para sa Panginoon, walang kabuluhan ang kanyang kasikatan. Walang kwenta ang pagwagayway ng mga taong yan sa kanyang mga nagagawa. Dahil darating ang araw, daranasin niya ang hirap at pighati. Para bagang sinasabi niya, ang mas mahalaga, may sa buhay niya ang kanyang misyon. Magawa niya ang kanyang misyon. Ang pinagagawa sa kanya ng kanyang Ama. At siguro po para sa atin, sa kadulo-dulo ng ating buhay at ating babalikan ng nakaraan sa ating buhay, ano nga ba ang ginawa natin? Baka ganun din ang sasabihin. Ano bang ginawa ko sa aking buhay? Hindi po ba ang mas mahalaga talaga yung sinabuhay natin kung ano man ang pinagagawa ng Diyos sa atin dito sa mundo. Ang tunay na esensyal, mahalaga, valuable sa buhay ay ang nagawa natin ay sa buhay ang kalooban ng Diyos. Kung hindi yun natin nagawa, parang nagsayang lang tayo ng panahon dito sa lupa. Kaya ito pong pandemya, siguro hinayaan nga ng Diyos na mangyari yan para lang na tayo matauhan, para tayo magising, para malaman natin ang tunay na mahalaga sa buhay.
yung mga essentials. At dito natin natagpuan, ang mahalaga pala pamilya, ugnayan sa isa't isa, pagmamahal sa Diyos, pagpupuri sa Kanya. Yan ang mahalagang matitira. Yung lahat ay magiging walang saysay at walang kwenta. Amen. Sa Diyos na nagbigay sa atin ng buhay at kalakasan, na siya rin ang nagnanais na tayo maging maligaya sa buhay na ito. Sa Kanya natin iharap itong ating atidulog, itong ating makahilingan. Ang sasagot natin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin mi. Ginoong Jesus, at ka king yato, ibuklat mo ring matami ban akit ning sala at ing tandaning kekang pangatsu king balang komunidad at lahi, king balang klase at grupong edad, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoong Jesus, antabayanan mo ring kalulo, ring may na, ring atsu king pamangailangan. Ituro mo keng tuki keka, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoong kakatas-katasan, ipakit may kekang sala karing masikan at mayap apilubluban akyanakan. Ipakit may karing mga biyasang obispo at presidente, at gawan mo nga ng dedikado mong apostol, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoong banal, mga matela aldoldoring tawo king ketwan, sakit, danop, o pawuliring tampalasan dang gamat ding karelang kapatad. Matula mo sanang tanggapan king kekang alanganggang sala at kapayapan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngeni adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. Ginuning banwa, darami laki karing malu kaming panalangin. Panaligan ming padalisayan mo ring puso mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kaya betampo, kimpa magkanta kindalit, kimpa magsadya karingayin. Kingdom at minagayami, aiming peke sarili,
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginoo, tindaon ka rin gamat mo. King ikapuri at kaligayan ning kayang lagyo. King kay kataming kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, ikaming magmasusi king kamatayan, ding banal mong martir, Cosme at Damian, daraming sakripisyo, babye kabaldugan king sablang pangamartir. Ikatula mo sanang kapurian ayam pang mi. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kay ikaw ang timurin. yat nayo rin puso yun. Makayat na ano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Ding banal mong martir, di San Cosme at Damian, tikyan ding alimbawa ng Kristo, at dinaon ding karelang biye, king ikaligaya ng kekang lagyo. Ing karelang kamatayan bubulalagda na, ing kekang upaya sasdag king kenan ning kekaming pangataw. Pipilian mo ring mayna at gagawin mong matianakan at talapatutuke ka, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ulinita kami sa Blancoro, ring anghel kaling banua, daralit ning kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos mayupaya. Ibnuin ba ating lapad higit kaligaya? Hosana, Hosana, tingin kataas-katasan. Aning daratang, ning lagyo, ning Ginoo. Aning daratang, ning lagyo, ning Ginoo. Hosana, Hosana, ning kataas-katasan. Aning daratang, ning lagyo, ning Ginoo. Aning daratang, ning lagyo, ning Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daang kusang lub, king pamaylasa at kamatayan. Kinuaning tinapit, pepasalamat siya kekap. Pira sunet binyene, karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya itikongan at kananye. Itiin kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan kinuaning kalis, pasiwayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya itikongan, minum ko kaniti. Itiin kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayo taranganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran daring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Pangatayan mo, minuke kami at naganakan. Pangasubli mong nebike kami at pangasusyal. Panyatang mong maligaya ke kami ang Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebiya ng anak mo, darami kaya kaiting tinape ning biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamwa mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban may ganap ing ilugod. Kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakamula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing me, lanayan talasuyo mong diamong Rasi at Herwin. Kambere Domingo Senior, Ana, Rasing at Dian, ading alo pang mayang unabi, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king belanganga, ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad timal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya ipangmayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalain tamit mong kapadaling lugod, king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasawpan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. Ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo sana babalik dan din kaya kaming kasalanan, ning lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kay Kawan Timurin. Ayan pang tayo po ngayon, waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kayo nga. Pero
Yung kordero ng Diyos, similala ko king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka. Dapat tekas may nga mano mo, kumayap na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginoo, mo at lingaw. Salamat, King pagamal mo't pamalinga. Salamat po, salamat po. Parating diap ikalupong ke kami. Amangan ni Aldo pagkemungan. Kungangan mi malan mi daluman ing kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat ng Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginoo, buhat lingaw. Salamat, King pagamal pamalinga. Salamat po, salamat po. Panining Aldo at timlana ning bulan. Suknihain at kanta ring hayop. Salaning batuin ning bengita kahit karing maglakbe. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginoo, buhat lingaw. Salamat, King pagamal mo't pamalinga. Salamat po, salamat po. Para karing pengarimi at kapatan, kamaanak at kasiping balen. Lumagkabayat ing bubwat maging mayan at ning patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King lugod buhat lingap. Salamat, King pagamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Karin pong kaya beming sisimba kin live streaming. Si Claude Tamo ban pangadyan in the patay spiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyu ko, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ko, may git kin sablang bagay, at pagnasan ko, ing tanggapan da ko. Dapat paulina ning ening pinandit, e nakatanggap kin sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ko, bala mo wari at yuka ka rin. At pakimasan metong keng lubusan in sarili ko keko. E masanay pa tulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Horatio Imperata, itamungan po. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, paniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19,
ape pasakit no, at may kamateno, karinda kalatao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo rin tao mi tutukan, manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mo rin doktor, narsis, at din sablang lilingap, karimi salunan, ban makasuyo karima sakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milo, retang miyawan no, kumayap lasan ang malalagwa, ingatan mo lo, retang lilingap karelo. Pagkalam mo lang alangangang kapainawan, detang mayang nabye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon, man magobra kami, para king kakayap din sabla, at man makasawb kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumigay ko, impatuknangan mo no, impangakalat niting virus, ating pangakabos mi, karin takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming si Kristong anak mo, ang mababiyayang pong magari, gambe mo, king kami tunganin banala Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indunin Diyos, e masana pisawili, ingaklis mi keko, king kagulangan mi, nune bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib, o maligaya, at kanunwanan na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsud, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, papanatilyan mo sana yung sikanan ng kekang kalam, karing puso mi kapilan man. Yung ikaristiyang tinggap mi, king kapigaganakan karinwan na kosme at damyan, pagdala na kesa ng kaligtasan at kapayapan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At ulit po paganaka, pota pong alas 10 sa pong webinar keng FB page na ning Archdiocese Commission on Migrants and Itinerant People of Pampanga or ACMIP 10 in the morning para karing OFWs may manuli at may ngalako obra po. Ating niyaliwang guest, baka ta present din kanilang programa for the displays OFWs. So, pota po 10 a.m. ito online. Hebat po bukas, yung 8:30 Mass, ng Domingo, iya po yung maging celebration tamo king National Migrant Sunday, king kaya katamong parokya. At piyesta na po ng St. Vincent de Paul, siguro ito ng 10:30 ang St. Vincent. Baka taputin yung aliwang oras para ka rin kakatang Ladies of Charity. Okay po. So bukas po, 8:30, datang po yung kakatang Arzobispo, apundong bangke ni ganapan ng live stream mass na ng National Migrant Sunday Celebration at saka Archdiocese Celebration ng Migrants Sunday king parokya tamo. Ang ginuman tabi kaya kayo At keko antimurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto. Ingi pa amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may rin kay katang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat King Diyos. Miras na bininyagan, impami kawalintangan, bendisyon ng Diyos na bituan, pekatayang babakanan.
salamat. Maya Poras Kakaingan, magandang araw. Marami pong salamat. Thank you.